En 2023, munches manes xuntes echaron a andar una nueva organización col enfotu d'asturianizar la política. Fixímoslo y facémoslo dende entós pensando nel bien común, imaxinando un país qu'algame la meyor versión de sigo mesmu. Pero ¿qué ye asturianizar la política? Ye poner el güeyu nes coses que pasen equí, na nuesa redolada, y de les que naide nun fala más que 15 díes cada 4 años. Pa nós, Asturies ye la casa que queremos construyir y cuidar. Agora, aína necesitamos dar un pasu más ente l'escenariu políticu de 2027. Abrir un espaciu colectivu nel que trabayar, aldericar, formanos, enseñanos al mundu, a los medios de comunicación, producir y diseñar el futuru que ponga Asturies y a la so xente nel sitiu que merez. Como dixo la poeta, una casa que seya como un árbol, qu'aguante los rellampos, qu'escample la pedrisca. Pa eso, sí, necesitámosvos. Pa dar el primer pasu, pa encarar los vinientes meses dende la confianza y el sofitu. Queremos facer una casa contigo, una casa na que quepan munches cases y corazones. Toles manes son necesaries. Falámosvos con honestidá revolucionaria. Ensin vos nun se puede. Con vos vamos ser quien. Agora ye'l momentu, el de crear la estructura que nos permita dar el reblagu. El momentu d'Asturies. ¿Cuntamos contigo?